19-րդ դարու ազգային զարթօնքի յայտնի գործիչներէն էր Մկրտիչ Պէշիկթաշլեան։ Իր գրած բանաստեղծութիւններով ու թատրոններով մեծապէս ոգեւորած է հայութիւնը եւ հայրենասիրութիւն տարածած։ Ցաւօք սրտի, այդ տարիներուն ալ ներքին խնդիրներ եւ խռովութիւններ եղած են հայութեան մէջ։ Պէշիկթաշլեան կը հաւատար, որ ազգին զարթօնքը տեղի կ'ունենայ, երբ հայերը միաբան ըլլան, միասին ըլլան։ Հայրենասիրութիւն եւ միաբանութիւն։ Ահա երկու կարեւոր ու առաջին պատճառ ազգի մը ծաղկելուն ու երջանկութեանը, կ'ըսէր Պէշիկթաշլեան։ Հայերուն միջեւ ծագած խնդիրները արմատախիլ ընելու նպատակով ան կը գրէ «Եղբայր եմք մէկ» բանաստեղծութիւնը, ուր նախ վեր կ'առնէ եղբայրութեան գաղափարը, ապա բոլոր հայերը միասնութեան կը հրաւիրէ յանուն հայրենիքի ծաղկումին։ Պարզ, սակայն սիրտն ու հոգին ալեկոծող բառերով Պէշիկթաշլեան կարծէք կ'ըսէ. «Հերիք է, հայեր, որքան մենք մեր ձեռքով զիրար բզկտենք։ Նոյն ազգի զաւակներ ենք, նոյն ցաւն ու տառապանքը տեսած ենք, նոյն ճակատագրին ենթարկուած ենք։ Եկէք այլեւս չվիճինք ու չկռուինք։ Եկէք իսկապէս եղբայրներ ըլլանք»։ Իբիւր ձայնից բնութեան շքեղ, թէ երգք թռչին սիրողաբար, մատունք կուսին ամենագեղ, թէ որ զարնեն փափուկ քնար, չունին ձայն մի այնքան սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Շքեղ բնութեան բիւրաւոր ձայներէն եթէ սիրողաբար երգեր թռչին, ամենէն գեղեցիկ կոյսերուն, աղջիկներուն մատները եթէ փափուկ քնար զարնեն, անոնք չեն ունենար աւելի գեղեցիկ հնչիւն մը, ձայն մը, քան եղբայր անունը։ Տուր ինձ քու ձեռքդ, եղբայր եմք մէկ, որ մրրկաւ էինք զատուած։ Բախտին ամէն ոխ չարանենք, ի մի համբոյր սրուին ի բաց։ Ընդ աստեղօք ի՞նչ կայ սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Տուր ինծի քու ձեռքդ, մենք եղբայրներ ենք, որ մրրիկով, փոթորիկով բաժնուած էինք իրարմէ։ Բախտին բոլոր չարանենք ոխերը, բոլոր խնդիրներն ու վէճերը մէկ համբոյրով թող վերջանան, որովհետեւ աստղերուն մէջ ի՞նչ կայ գեղեցիկ, քան անձկալի, կարօտալի եղբայր անունը։ Ալեւոր մայրն Հայաստան տեսնէ զորդիս իւր քովէ քով, սրտին խորունկ վէրքն դաժան, քաղցր արտասուաց բուժին ցօղով։ Ընդ աստեղօք ի՞նչ կայ սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Երբ ալեւոր, ծերացած մայր Հայաստան իր որդիները քով քովի տեսնէ, սրտին խորունկ դաժան վէրքերը քաղցր արցունքի ցօղերով կը բուժուին։ Աստղերուն մէջ ի՞նչ կայ գեղեցիկ, քան անձկալի, կարօտալի եղբայր անունը։ Մէկտեղ լացինք մենք ի հնում, եկէք դարձեալ յար անբաժան, խառնենք զարտօսր եւ զխնդում, որ բազմածնունդ ըլլայ մեր ջան։ Ընդ աստեղօք ի՞նչ կայ սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Միասնաբար լացինք մենք հին ատեն։ Եկէք հիմա շարունակ միասին անբաժան ըլլանք եւ խառնենք արցունքն ու խնդութիւնը, որ բազմանան ու կրկնապատկուին մեր ջանքերը, մեր բարի գործերը։ Աստղերուն մէջ ի՞նչ կայ սիրուն, քան անձկալի, կարօտալի եղբայր անունը։ Մէկտեղ յոգնինք, մէկտեղ ցանենք, մէկտեղ թափին մեր քրտինքներ։ Ըսհունց բարեաց յերկինս հանենք, որ կեանք առնուն հայոց դաշտեր։ Ընդ աստեղօք ի՞նչ կայ սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Մէկտեղ յոգնինք, մէկտեղ աշխատինք, մէկտեղ ցանենք, մէկտեղ թող թափին մեր քրտինքները։ Բարի հունձքերը երկինք հանենք, որպէսզի կեանք առնեն ու ապրին հայոց դաշտերը։ Աստղերուն մէջ ի՞նչ կայ սիրուն, քան անձկալի, սիրելի եւ կարօտալի եղբայր անունը։ Այս բանաստեղծութիւնը, սիրելիներ, որ շուտով երգի վերածուեցաւ, կայծակի պէս հարուածեց հայերուն հոգիները։ Որքան խռովեալ, նեղացած սիրտեր իրարու միացան այս գեղեցիկ երգի հնչիւններուն տակ։ Այս երգը ամէն առիթով երգուեցաւ, ուրախութեան սեղաններուն շուրջ, տարբեր հաւաքներու ատեն, հանդէսներու, ժողովներու ժամանակ։ Կարելի է ըսել, անիկա եղաւ եղբայրութեան քայլերգը։ Իբիւր ձայնից բնութեան շքեղ, թէ երգք թռչին սիրողաբար, մատունք կուսին ամենագեղ, թէ որ զարնին փափուկ քնար, չունին ձայն մը այնքան սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։ Չունին ձայն մը այնքան սիրուն, քան զանձկալի եղբայր անուն։